No kuv cov txiv lws me me aiv, kuv yuav yub los yeej me me yom, ces nyuam qhuav ciaj xwb. Tab sis kuv cov taub maum ces twb luaj li no tag lawm os. Nag hmo ces kuv tuaj muab tav ntsis, kuv muab tav ntsis tag ces nws zoo nkaus li tsis muaj ntsis tam, tab sis mas nws loj loj li no lawm na. Qhov no yog rau tso xya tso, yim tso tab sis tso nyob ntawm tus pas no tuag lawm. Kav liam, ces no yog kuv cov taum lag rau puag nram no lawm na. Ntawm no kuv cov taum nkauj hnub. Kuv cov zaub hauv vaj no ces twb loj loj luaj no tiag lawm. Kuv cov taum noj nyoos tseem nyob puag nrad nyuam qhuav pib nce nreeg. Cov taum lag ces twb nce nreeg li no tag lawm. Cov no yog taum tsawb niam, qhov me me aiv es nws txawv zog, qhov no yog taum tshu kaub. Ces cov tom no yog taum paj niam, niam Nyiaj Hawj, taum niam Nyiaj Hawj. Ces qhov kem no ces yog cov taum, lawv hais taum qe noog yom, taum qe noog. Ces qhov puag nrad es qhov uas nws siab zog nrad ces yog cov taum tsawb niam. Qhov no ces yog kuv cov dos, cov dos na. No ces yog kuv cov tauj dub os. Nag hmo hnub mos ces kuv tseem tuaj muab nthua tag ces kuv tseem muab cov laus laus no ntshis pov tseg. Cov no yog cov taum noj nyoos, kuv tsis paub hais tias xyov yog tsis tuaj lawm es kuv rov qab ntxiv rau es xyov yog hom twg. Cas yog ua rau kuv xiam thaj ne. No yog kuv cov kua txob, kuv cov kua txob lawm. Thiab cov no yog kuv cov daus. No yog kuv cov dos na. Cov no yog dib iab, cov no yog dib iab rau puag tod lawm na. No yog kuv ob tsob taum dais. Es no yog dib iab. Kuv cov log zaub, qhov tom no ces yog cov xwb kuab txaij thiab cov taub ntxuav yag, cov taub ntxuav yag thiab cov xwb kuab. Ua li ntawd, kuv cov qhaus loj loj lawm na. Kuv cov qhaus no loj loj, tsob suv ntsim thiab tsob qaub nraug, ces ua ke no, ces tsob tshuaj no yog tsob tshuaj zoo mob taub hau, thiab lawv hais tias yog tsob loj vag no lawv loj kawg. Es kuv los ntsib nej li no xwb, kuv muaj ib qho hauj lwm kub ces kuv los ntsib nej li no xwb na.